Nuamsa mahmah ing ei, phatna biaknate Topa nong ompih in ah, lasaknate, music tumte zong siam ka sa mahmah a, hih lai munah music tumte lakah kei theih ngei deuh Sia Sangpu, tutung in ah kimu kik thei in ah, amah pen a vekpi in ah sukim thei in ah siam mahmah hi a, a lawmdangte kithuahpihte zong tutung na khut mate uh ka zak ciangin ah khumsa mahmah ing ei. Ken bel ka zak ngei bel Sia Limpu le Sia Sangpu ahi in ah, amau gel siam na sak vua leh nidang in ah kei tawh kithuah ngei hi ci khat. Lai Siangtho simna nei ni in ah, nai 9, nai 10 sat dih lian ei. A kipat hun gen ni in ah, a tawp hun bel gen ngam nai kha ngei guai. Damdam in ci ni in ah. Luka a lian 16, a neu 31na. Luka a lian 16, a neu 31na. Abraham in, tuate in Moses thu le Pasian kamsangte thu a ngaih kei uh leh, mi khat in sihna pan a hing kik zongin a taksang kei ding uh hi, a ci hi, ci-in Jesu in a gen hi. Topa na kammal i tanciat thupha hong hisak ta hen. Thungetna nei ning. Topa Pasian, tuni hih lai munah na biakbuk siangtho sungah a thupi mahmah, a manpha mahmah, a vanglian mahmah, a siangtho mahmah na thute gen dingin a gina het lo, mawhnei, kicinna nei lo keimah na tapa dingin na mite adingin kul le kitangsam na sak bang dungzui in ah ka kam panin pusuak khiasak inla, hong ompih inla, sathau hong nilh in. Topa, ka kammal panin ah na thute pulak khiasak inla, na deih loh peuhmah hong pulak khiasak ken. Hun le vai le nuntakna khempeuh na khut sungah ap in, Topa Jesu na minin thu kong ngen, Jesu ka Pasian aw. Amen. Topan minthanna tang ta hen. I kimuh loh sawt in ah, i kimuh ciangin ah, i gen ding bang tam in ah, thu masa gen ding hi leng tam lua ahih ciangin gen lo vet dingin mah tawh in ah tua ciang hi ding hi. I Lai Siangtho simna pen Topa Jesu in a gentehna a neih hi in ah, mihaupa le Lazarus tangthu ahi hi. Hih lai munah bangci, tuni takin ah bangci thugen, bangci danin ah thugen nuam ka hiam cih leh, Lazarus bang hanga vantung gam tunga, bang hanga mihaupa hell gam tung hiam cih tua kalkhia nuam hi hang. Hih pen Jesu in gentehna a na neih hi in ah, gentehna a na neih teng khempeuh lakah Topa Jesu in ah gentehna vive tawh thugen, thugen in a hiang, a min lo a gentehna a neih pen tua bekbek hi. A dangte pen nungak a hai nga, a pil nga cih peuh, pasal khat in, nupi khat in cih peuh, mi khat in cih peuh, khaici vawhpa, tu mansuah, tua bang dana a genteh hi in ah, a hiang hih lai munah a min lo ngiata gentehna nei ahih manin ah thupi hi kha ngel ding hi ci-in ah tua kikum nuam hi hang. Tua le gen ni in ah, Topa Jesu in a gentehna nei in ah, khatvei lai in ah mihau mahmah khat om hi. Tua mihau mahmah pa pen nisim in ah, hau lua mahmah ahih manin ah a duh a deihte ne in ah nuamsa mahmah in ah, ni khatin bang, Lai Siangtho siamte na gen ciang puan saihadial puan, puan san cin in ah amau hun lai-ah a manpha mahmah sagih vei bang laih hi. En kal khat a khat vei bang laih thei hi hang. A hiang hih mihaupan pen ni khatin sagih vei, tua a laih det kei pen a silh ding a bei lo hi vaw. Hauh cih taka hau in ah khatvei an ne in ah nuamsa mahmah in a om laitaka a kong biangah Lazarus a kici mi khat hong pai-in a kong biang panin ah mihaupa i an nekna Sabuai tung panin ah a nengkia an nengte duh in ah ngen hi. A ngetna pen koi teng hiam cih leh inn sung sabuai gei hi lo, kongkhak gei cih tua. Tua kikal zong gen man le gen nuam hiam? Kongkhak gei panin ah ngen in ah a nget pen bang hiam cih leh mihaupa i sabuai tung pan ah a kia an nengte ngen hi. Tua mihaupa in a muh tak ciangin ah hih pa pen a zawng bek hi lo in ah a pumpi khempeuh a meima dim kihuai lo mahmah ahih ciangin ah mihaupa in ki-in hawlkhia hi ci. Tua leh Topa Jesu i gentehna pau kizom lo a, hih tegel sisak vat dih dih ahi ve. Jesu i gentehna zong tom lak peuhmah. An a nek khit uh ciang si hi ziau. Mihaupa in an ne, tua Lazarus pen an ngen, an vai a man khit ciang a si hi ziau, hi gel gentehna tom vat lak peuhmah ahi ve. Mihaupa hong si in, sorry, Lazarus hong si in, hong sih tak ciangin ah vantungah Abraham i angah tawlnga hi ci. Mihaupa zong hong si leuleu in ah hell ah gimna thuak hi ci. Tua teng hi ziau hi ve Jesu gentehna. Hih gel i a muh bang ahi zen tam? A tangthu, an a nek ma tangthu lah gen lo. A nek khit uh ciangin a thupiang lah lei le van le hell hi ziau. Bang deihna hi peuhmah dia. Jesu ka gei am le bel a tangthu a khua a tui bek gen le ut kai ve. Gentehna a neih veve. Lazarus pen tua khua mi hi, mihaupa pen tua khuate hi na cih bek gen le. A tangthu lah a kicing a gen lo. Kongbiang panpan, an phual panpan ziau, a hauhna panpan ziau. Tua zawh sawt lo a den ciang hong sisak pah hi ve. Tua leh khat i kikop nop bulpi in bang hiam cih leh, tua hi leh Lazarus pen si in vantung gam a tung ci ziau in, mihaupa pen si in hell a tung ci hi leh, hih tegel khat vantung gam tunga, khat hell gam tunga ci-a Jesu in gentehna nei hi leh, khat vantung gam a tunna a hang bang hi ding a, khat pen hell gam a tunna a hang bang ahi tam cih tua a kan nuam hi ve. Tua leh Lazarus a zawn mana, mi in a simmawh mana vangam a tung maw leh? A tangthu pen tua i cih ding lo ngal, thu dang om lo ahi ve, tua ciang dan hi leh. Tua ciang hi leh bel mi zawng khempeuh bel vangam tung ding hi ve. Kei bang kilam e, zong i vekpi in zong ticia pian ahi ve. Kong hih ciat ciang khat mahmah zong kisit kei ni. A masa lam ding ci, khat nih thum kigual minsen hong kisam leh mah tawh. A masa lam ding bang hi leng kilawm. A zawn mana vangam tung maw leh? Tua ciang hi leh tua mawhsak ding lo ngal, thu dang om sa lo kai ve. Bang hang? Lazarus zawng mahmah in meima tum vei in ah a pumpi khempeuh meima tawh kidim, kong gei-ah huhna ngen hi cih bek tawh tangthu kipan ahih ciangin Lazarus pen a zawn man ahi kha ta maw? Ci-in a ngaihsut huai mahmah hi. Mihaupa leuleu a Lazarus a simmawh mana hell gam a tung maw leh, tua ding a i cih ding lo ngal, tua ciang leh thu dang gen thiam nawn lo hi ve. Ahi zongin Jesu in a nuai a gentehna nei suak in ah, bang a gentehna zom suak in ah bang ci hiam cih leh, tua tegel khat vanah khat hell ah hong tungin, mihaupa hell ah gim mahmah in a om laitakin khuadak a, a gal ah Abraham i angah Lazarus a tu a mu hi. Tua a muh ciangin kiko in, Pa Abraham aw, ci-in ah, mihaupa in Abraham pen pa ci ahih manin hih lai munah mihaupa dinmun ah pen ka upmawh ngelngel in ah, a tangthu le a paisia khat i et tak ciangin ah, hih mihaupa pen Judah mi hi kha ding hi ci-in ah tua khat gen nuam hi hang. Pa Abraham aw, na anga tu Lazarus tui tak khat bekbek ka dang ang takna dingin ah hong sawl in ci-in ah, leitungah a simmawh bek hi lo, leitungah a nawlkhin bek hi lo, a gim mahmah khit ciang zong na sawl ngam lai hi vaw. Hih mihaupa i a kiphatsak dan pen a hehpihhuai mahmah khat hi. Abraham in bang ci, hoih dawn bilbel ahi ve. Thu um mi lungsim paisa kai ve. Nang kiangah la ko hong pai thei lo, ko kiangah la nang hong pai thei lo. Tui kitak thei nawn lo hi. Nang in leitungah nuam na sa a, amah in leitungah a genthei hi, ci ziau ahi ve. Ei hi leng bel bang ci, nidang lai nang zong nong tua ci ve, ci ding hi ve. Abraham lungsim bang a nei dingin Topan a tate thupha hong pia ta hen. A taktak a Lazarus hi leng zong kong awipa ve, khatvei ni a nong suih nong hawlkhiat ci le kilawm ahi ve. Ci tuan lo. Abraham in zong tua bang ci tuan lo. Nang in leitungah nuam na sa hi, amah leitungah genthei hi. I kikal ah kong pai nuam uh zong ci ahi ve. Kipai thei leh Abraham pai phei nuam lai ve. It, citak a it. Nang hong langpangte khong a tuahsiat ciang a hang zongzong a nuamnuam lamah na pang khak a leh thu um mi taktak hi nai lo hi teh. Thu um mi taktak i cih pen i galte tuahsiat ciang a dahpih dingte hi hang. Topan telsiamna thupha hong pia ta hen. Abraham in a tua ci a cih khit cianga a tangthu gen lai ni inah, i sermon a pai nai lo hi ve. Topa Jesu i gentehna gen ni ve tua. Kei i gen nop teng a gen nai lo maw? Jesu i gen dan teng a gen pan. Tua teng khit cianga mihaupa inah bang ci hiam cih leh, gim lua mahmah ahih cianga a tawpna bang ci hiam cih leh, tua leh Pa Abraham aw, leitungah sanggam nga ka nei hi. Sanggam nga ka nei hi. Amaute kei kiangah hong tun lohna dingin Lazarus leitungah va pai henla lungdamna thu va gen ta hen, ci hi ve. Leitungah simmawh, hell a tun ciang tuita khat a pia dinga sawl lai. Tua khit ciang leitungah a pai kik dinga sawl lai lai hi vaw. Leitungah khatvei ni a genthei bang genthei kik hen a ci ahi ta ngial diam a thei lo ka ve hi pa lungsim zong. Tua leh tuni inah hih lai munah deltakin ang na ngaihsak un. Abraham i dawnna pen hih gentehna i a phi tua khat a kigen nuam hi. Sanggam nga ka nei lai-a ka sanggam ngate kei kiang a cih ciang mihaupa tunna pen koi lai ahi ta? Hell a tun lohna dingin bang ci ding? Lazarus va pai dingin lungdamna thu va gen ding. Ahi zongin Abraham in bang ci dawn ahi ta? Abraham in a bang ci dawn hiam cih leh, Lazarus amah pen pai kik kul sese lo hi. Amaute adingin, hih lai munah beltakin na ngaihsak uh. Amaute adingin Moses le kamsangte a om hi. Moses le kamsangte a om hi cih tua, tua ciangin Abraham in dawng. Tua khit ciangah mihaupan khatvei ci kik leuleu. A gim mahmah phial zong a sanggamte vei lai ahi teh, hia lai mun bel nak gimhuai mahmah hi ding ahi ve. A san nuam hi mah le thu khat kei bang san nuam keng. Ei mite bel kudai cong mah ti le cih dan a, a va sin nuam tangtangte maw kei cia. Gim lua mahmah hi ding ven, khatvei sawl kik leuleu. Tua hi leh tua Moses le kamsangte sangin ah a sisa khat tho kik hen la hi leh a thu um zaw ding hi ci hi ve. Abraham i dawnna hong gen leuleu ning ei. Abraham in bang ci? Misisa khat a tho kik phial zongin Moses le kamsangte thu a up kei leh amaute adingin phattuamna om lo hi ci hi ve. Topan minthanna tang ta hen. A tungah Moses le kamsangte ci-in a nihvei dawnna Moses le kamsangte i thu ci. Tua pen bang ci? Misisa khat a tho kik phial zongin Moses le kamsangte thu kanah a thupi zaw gen thei tuan lo ding a, Moses le kamsangte thu pen misisa khat i genna sang zong thupi zaw cihna hi. Ei bel tua hi lo zaw in ah thusuak khat i gen peuh, misisa mang ka mu a ci khat i gen peuh a si up pawl hi ve ang aw. A Lai Siangtho khawng bel let lo in ah, Lai Siangtho khawng bel sim lo in ah, thusuak khat i gen peuh khawng Lai Siangtho mah tawh kituak hi lo maw ci. A kituak le kituak lo zong a sim hi tuan lo. Ute naute, tuni hih lai munah a deihna pen bang hiam cih leh, Misisa khat a thokik phial zongin ah Moses thu le kamsangte thu tawh kituak a a hilh kei leh up lo ding hi cihna hi ve. Tuma lai-ah gam tuamtuam pan tua misi thokik in tua in ah lai hong gelh in ah tua bang tua bang hi ci-in ah ka paina khua pawlkhat ah Lai Siangtho bang sim nawn loin tua misisate i gelh laibu a sim hon khat om hi ve aw. Tua amau bangzah taka hong thokik a, bangzah taka thu hong gen phial zongin ah ama le ama lo pen sihna pan a thawhkikna panin ah kisai lo a, vangam ka kah, hell gam ka pai cih tawh kisai lo a, Lai Siangtho tawh i tehkak ding hi zaw hi. Thusuak khawng ama le ama lo nang tungah hong gen cianga a man khat hong tuah mana man hi na cih ding hi lo a, Lai Siangtho tawh a kituah le bek a man hi. Tua dingah i nuntakna i kithawi ding kitangsam hi. Topan minthanna tang ta hen. Tua le tua gentehna i a deihna i thei hia le? Tua kong gen, kei bang hong bel gen a kinei kai ve. A Jesu hawmthawh hi khang inah Jesu gentehna a kitelna dingin gentehna dang khat zang dih ni. Tulaitak i lau mahmah bang ai ta? Ei hi tengah palik maw? Operasi. Ute, ko tua siazamten mai-ah haikung khat omin, tua ne puten hong buk thei dan ahi ve. Tua pan hong man thei dan ahi ve. Kei bang tua haikung bang man zaih zezen kai ve. Tua hi cianga kei kiangah hong hawh ding peuhmah nong tun kuan uh ciang haikung hong en un he zezen ahi ve. Haikung a na buk thei uh ahi cianga tua pan hong pai thei ciang. Tua le i gentehna gen ni inah, i pute inah hong man ding inah, hong man ta ci ni. Hong man ding inah, tua le i pute in hong man ding inah, hih lai munah suakta takin na om theihna dingun ci dingin, suakta taka i om ding hong deih bang hi zen, hong deih uh ci ni mah tawh. Hih lai munah suakta taka i om theihna ding. Tua ci, tua ci un ci inah hong sawl leh koi lai munah bang thu hong sawl tam? A taktaka hong ci ding uh ahi ve, hong bulpat zen ding ve, hong bangci pat ding uh hiam cih leh, a taktaka nong pai lai bek vua, lai tawh hong pai le uh cin ci ding ahi ve. Aina. He. Tua, lai tawh, tua Zangkong pana va tawh, Lawaka pana deih phaka phalna tawh, laikung laidal mah tawh limtakin vanlam tawh pai hi lehang mah tawh. I pute bang lau cih malak a mai voi pai ciang i lu bang sing lau ta ngial hi ve. Nuam peuhmah dih ve. Kei bang tulaitak passport tawh kai cianga pute tawh kituak leng ut luai zezen. Zong zezen. Mu nai lo tu dong. Ai kia le bang ci. Suaktaka na om theihna dingah va pai unla, va ci unla, hih lai munah, ZRC zumte maw, tuate kiangah lai kisam, lai ai kei le zu en va ngen un, hong ci ding ahi ve. Suaktaka om theihna ding. Tua in, tua amau i hong sawl dana, amau i hong cih dana, a laikung laidal tawh, a kat tawh i om a le bang ci ei hih lai munah suakta taka om thei ding. Tua hi cianga hih lai munah mihaupa le Lazarus i gentehna zong, mihaupa le Lazarus i gentehna zong bang tawh kibang hiam cih leh, Lazarus pen vanah a tunna pen a zawn man hi cih ding lo ngal thu dang om lo tawh kibang ahi. Ahi zongah Abraham i kam pana hong kilang kik khat bang hiam cih leh, na sanggamte tua lai munah hong tun lohna dinginah Moses thu le kamsangte thu um ta hen ci ahih manin, Lazarus pen a zawn manin, a ngau manin, meima tum a neih manin vangam a tung hi loinah Moses le kamsangte thu a um man hi cih kitel ahi ve. Topan telsiamna thupha hong pia ta hen. A kitelna tua gentehna a kitel mate. Tua le tun i sermon pai pan ding hi ve. A tua gentehna tel lo a sermon pai thei lo ahi cianga. Minute 17 pai pan. Tuni i sermon a pai pan dih ve, tel taktak maw? A tel lo i om hia? Moses le kamsangte thu um ta hen ci ahih cianga, Lazarus pen a zawn man, a ngau man, meima tum a vei man a, huhna a nget man a vangam a tung hi lo. Zawn man hi peuhmah le ei teng bel a tungsa ti cia. Lei-a ka gentheihnate cih pen i sak pen aw man lua, vangam a tung ding. Ahi zongin zawn man hau man hi lo hi. Mihaupa zong a hau manin zong hell a tung hi lo hi. Hau mana hell tung hi leh i vekpi in ciah ding hanga lo kho kik ding hiang. Hau le zawn tawh kisai lo a, Abraham i kammal pan bang hong pulak ai ta? Na sanggamte tua lai hong tun lohna dingin bang ci ai ta? Moses thu le kamsangte thu um ta hen ci ai cianga, hih gentehna i a deihna Lazarus vangam tunga ahihna pen Moses le kamsangte thu na umin mihaupan a na up lohna hang na hi ve aw. Topan telsiamna thupha hong pia ta hen. Tua i cianga tuninah tua le Moses thu i cin bang hiam? Tua kan ding hi ve. I up ding pen a Moses hi lo. A Moses i thu hi e. Johan a lian 5 a neu 46na sungah bang ci hiam cih leh Topa Jesu inah Mosi inah keima thu gelh hi ci. Topan minsiatna tang ta hen. Mosi in keima thu gelh hi ci a, tua le Mosi gelh laibute, Mosi gelh thu i cihte bang hiam cih leh Piancilna, Paikhiatna, Siampi, i vekpi in ci dih ni, a mangngilh pian ta hi uh teh. Pute nong mengmang ai diam? Piancilna, Paikhiatna, Siampi Laibu, Gamlak Vakna, Thuhilhkikna, Joshua hi nawn lo. Piancil pan Thuhilhkikna hih bu nga teng pen Moses bu gelh kici hi. Moses laibu kici inah, hih Moses laibu, hih Moses i gelh bute pen Topa Jesu in keima thu ci, Topan minsiatna tang ta hen. Tua le Moses in bang thu gelh ai ta? Piancil a lian 1 a neu 1 a kipat cilin Pasian in vantung le leitung a piangsak hi. Topan minsiatna tang ta hen. A kipat cilin lei le van a piangsak Pasian pen Moses, Jesu in keima thu hi ci ahih maninah lei le van na khempeuh a piangsak pen Jesu hi cih Moses in a na gelh na hi mawk hi. Topa Jesu minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua thute i vawt tuni tak a i gen no. Moses i thugelh i cih pen Piancil a lian 1 a neu 1 hi a, tua pen a kipat cilin Pasian in van le lei na khempeuh piangsak hi cih pen Topa Jesu in keima thu hi, keima a hi ci ahih maninah lei le van na khempeuh a piangsak pen Jesu hi cihna a pulak nuam hi ve. Tua hi cianga Lazarus pen vangam a mawk tun hi lo. A zawn mana tung hi lo. Meima tum a vei mana tung hi lo. Moses thu ahi a kipat cila na khempeuh a piangsak Topa Jesu umin Pasian in a na san man ahi ve. Topa Jesu minthanna tang ta hen. Pilna khangto inah Lai Siangtho sangkah kitamin a mangte khawng, a mi, minam lianten man khol lo napi-in, a i mi sung pana Greek le Hebrew sin masasa inah Lai Siangtho sang pan hong ciau cianga Greek a tua ci, Hebrew a tua ci ci-inah hong lungmangsak dekdek uh ahi ve. A taktaka i sangmang masaten tua thu a na tel lua uh hinah, ahi ding dana a na leksa uh hin maw? Siam mahmah amau. Khatvei lawmte khat in, Sia aw, a kipat cila Pasian in van le lei a piangsak hi a cih pen a Hebrew ah hong ci ve. A Hebrew ah Elohim hinah, Elohim a khiatna pen khat bek hi lo hi. Pasian khat bek a cihna hi lo hi. Tampi a genna hi. Ei cih tawh tampi a genna tawh Elohim cih pen tampi a genna hi ci-a hong bangci de, hong kikuppih ci nei mah tawh hong ci ahi ve. Tua leh ken zong ci pah. Elohim pen tampi zong, tampi a zong kila thei maw ci he. Khat a zong kila thei maw ci he. Tua leh tampi a a kilak theihna ci-a leh bangzah ciang bang kila thei ding ahi a ka ci leh, a tua dana tam gawp a, a kila gawp zong hi kei inah thum ciang kila ci pong mawk ahi ve. Elohim a khiatna pen a tam genna in kizang thei a, thum ciang kila cih zong hi tuan lo hi. Lungmanhuai lo. A taktakah Elohim a khiatna pen a tamin zong genna mun zong na om a, ahi zongin Piancil a lian 1 a neu 1na sungah a deihna taktak pen tampi tak a phakna a genna hi lo zaw inah, a genna hi lo zaw inah, lei le van na khempeuh a piangsak Jehovah Pasian pen vanglian mahmah, a vanglian mahmah inah, aw, a nungta tawntung Pasian, kumpite kumpi, tote Topa, na khempeuh teng piankhiatna a vanglian Pasian hi cih a genna inah Elohim a zang ahi hi. Elohim a khiatna pen thum hi cih khiatna, a khiatna i khiat pen deihkaihna hi a, a man hi tuan lo hi. A tamin bel kikhia thei mah in thum hi ci a i khiatna pen deihkaihna hi. Deihkaih lo ding hanga a man inah Pasian pen up ding ahi hi. Topan minthanna tang ta hen. Ahi zongin a tunah Elohim a khiatna inah hih Piancil a lian 1 a neu 1na i a deihna taktak pen lei le van a bawlna khempeuh a piangsak Pasian pen vanglian mahmah hi cinah a lawh theih pen, a sang pen, a vanglian penin a lawh theih tawp unah Elohim cinah a na lo uh na hi zaw hi. Topan minthanna tang ta hen. Khatvei Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4. Salmon ziahziah leuleu. Pasian in hong ompih ciang nuamsa lua awng ziahziah. Kikhop man cianga Lai Siangtho sang man khat mah hi leuleu ve. Hong pai leuleu. Sia aw, nang sang bang ciang kah na hiam hong ci. A kei Lai Siangtho sang kum 4 kah veng e. No kiangah Hebia kisin lo hiam ci. Hebia bel ka sinna tanu zong om mah e ci. A taktakin thei hi leu cin maw sia. Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4 pen a Hebia ah ekhat cinah ekhat a khiatna pen a tama zong nupa kop khat, lenggah bawp khat ci daninah khedapte, khedap kop khat ci daninah a kizang hinah a taktakin thei leu cin. Israel mite aw, zan eite Topa sinin Topa khat bek hi a cihna munah ekhat na zanginah to thum a genna hi ci a. Hong bangci dia le hong hilh ahi ve. Kei zong a hih bangci dia le khatvei tak cianga numei khawng mawk paupau i ciang ngai leng khatvei ciang khantohna kinei thei e. Kei zong ngai in tua le kei zong na gen ding man maw ci he. Khat hong dong ning. Tua le ekhat a khiatna pen thum hi cih a genna lian ahi a, tampi a kizang thei cihna a ka cih leh, tampi a kizang thei cihna hin thum hi cih a khiatna hi tuan kei ci. Tua le nang bang dia to thum a khiatna hi a, a deihkaih hi lo na hi maw ka cih leh, zong hi mah vaw ci. Ute naute, ekhat a khiatna pen nupa kop khat in zong kizang thei a, tua khit tak ciang a lenggah bawk khat ciang zong ekhat in zong kizang thei a, ahi zongin ah khat bek ahihna munah zong kizang thei a. Israel mi tawh zan eite Topa sinin Topa khat bek hi cihna munah ekhat a zat pen a man mahmah hi a, tua ekhat pen a tamin kizang thei ci-in thum lianah a khia pawlkhat om pen a deihkaih uh, a deihkaih uh hi-in a man hi tuan lo hi. Deihkaih upna khawng up ding hi lo hi. A taktaka tua lai munah ekhat a zat pen Pasian khat bek a gen nuam hi. Topan telsiamna thupha hong pia ta hen. Abraham a ihmut, sorry, Adam a ihmut suak mahmah inah, a ihmut suaksak mahmah inah, a ihmut a suak, a ihmut kala Pasian in ama i koppih ding a nakguh, a nakguhte lak pan khat bek tawh a zi ding Evi bawl hi. Tua khat bek nakguh khat bek a lakna ekhat na zangin tua ekhat a khiatna pen khat bek cih genna hi pah hi. Topan telsiamna thupha hong pia ta hen. A kitel hi a guai. Tua hi cianga la Hebia khawng sininah, Elohim khawng ekhat khawng sinin a tam genna a tamin zong kizang thei cih zong, tua zong a man mah hi. Ahi zongin thum hi ci-a i khiat lian pen deihkaih upna hi a, ei upna tawh kituaktuaka kaihna hi a, tua pen a taktakinah i lungsim a man lo inah ei deih ka hi inah, a taktakin Lai Siangtho i deihna pen Pasian khat bek om in, lei le van a bawl Jehovah Pasian pen vanglian mahmah, tua Pasian in khat bek hi ci-inah a zatna, a biakna, a lawhna inah tua bang dan ah a kizang na hi zaw hi ci-in a thakin kiphawksak nuam hi hang. Topa minthanna tang ta hen. Tua ahih ciangin Abraham inah mihaupa kiangah tua na sanggam ngate nang kiangah hong tun lohna dinginah Moses thu na om ta uh hen ci a khenna pen bang? Lei le van a bawl Jehovah Pasian om in, tua Pasian min in Jesu hi ci um uh hen. Pasian khat bek om hi ci um ta uh hen. Bia ta uh hen. Tua hileh hell gam hong tung kei un teh a ci ahi ve. A kitelna. Halleluiah. Korin masa lian 8 a neu 6na sungah van le lei kikalah Pasian le Topa kici tampi om phial zongin, eite pianna pa na khempeuh a piangsak Topa Jesu Khrist khat bek i nei hi ci Topa in minthanna tang ta hen. Halleluiah. Lei le van bawl in a kipat cilin Pasian in vantung le leitung a piangsak hi cih pen Paul in a teci hong pang kik inah, van le lei kikalah Pasian le Topa kici tampi om phial zonginah, eite pianna pa na khempeuh a piangsak Jesu Khrist khat bek om hi ci-inah teci pang hi. Topa in minthanna tang ta hen. Bang hangah Paul in teci pang hiam? Amah pen mi tungtawna kikhel hi lo. Evangelist minthangte tungtawna kikhel hi lo. Damaska khuanawlah Jesu kudai tawh a kimu mipa hi. Paul in tel lo mahmah ahih ciangin Damaska khuanawlah a kimuhpihpa, a hopihpa, a pianthaknapa, Damaska khuanawlah Kha Siangtho tawh a kapaipa pen na khempeuhte pianna bulpi Pasian khat bek om in Jesu hi ci-inah teci hong pang kik ahi hi. Halleluiah. Kamsangte thu, Moses thu tua ciang tawh simphot ding hi hang. Simphot a khiatna pen na thei uh hia? I gen nop tam mahmah lai napi khawl bawl phot cihna hi. Kamsangte thu, minor prophet le major prophet om inah, hih lai munah prophet lian kamsang na om inah, Isaiah, Jeremiah, Kala, Ezekiel, Daniel, ka teng hi inah. Kamsangte inah bang thu na gen hiam cih leh, Isaiah inah a diak inah, Isaiah inah bang ci hiam cih leh, Isaiah lian 44 a neu 25na sung i sim tak ciang inah, gilsung pan nangmah hong piangsak vanglian Topa in hih bangin ci hi. Kei sim loh Pasian dang lo a, keimah bekin Pasian ka hi hi. Keimah hi ta leh, kei khit hi ta leh, Pasian dang om lo hi. Topa in minthanna tang ta hen. Pawlkhatte in Pasian pen a masa in a nihna pen Jesu in ci-in a khia a, tua a nihna pen Jesu in a khia ding hi leng, Isaiah pen Pasian Lai Siangtho hi cih ding pen, Pasian kammal hi cih ding pen cik ziathuai mahmah hi. Bang hang hiam cih leh, Isaiah inah Pasian inah kei in a kipanna le a tawpna ka hi a, keimah hi ta leh, kei khit ciang hi ta leh cih ciang, ama khit ciang Pasian dang om nawn lo ding a, lei le van a bawl Jehovah Pasian pen Pasian khat bek hi ci-a pulak ngiat hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tua hi ciangah kamsangte thu, kamsang Isaiah inah Pasian khat thu na gen a, hell gam a tung nuam lo, hell gam a pai nuam lo, tua sanggam nga tengin hell gam a tun nop kei leh bel, Isaiah i gen bang, kamsangte i gen bang, Moses i gen banga Pasian khat bek om hi ci-a up ding tua hi ziau lel hi. Topa in minthanna tang ta hen. Bek tham lo inah tua Isaiah inah bang ci hiam cih leh, lei le van a bawl Jehovah Pasian pen leitung mite inah amah taisan in om tak ciang inah bang ci hiam cih leh, Pasian in ama tungah thu na pulak inah, bawngte in zong a nei Topa melin thei buang, late in zong a nei Topa an piakna melin thei buang, ka mite in kei hong thei nawn kei ci-inah Pasian in a kahtam lawh ngeungeu pen Isaiah tungah na pulak hi. Tua a pulak tak ciang inah Pasian in bang ci hiam cih leh, Ezekiel tungtawn inah khatvei na pulak leuleu inah bang ci hiam cih leh, aw ka mi Israel mite, aw ka bawlsa mite in kei hong nusia inah kei hong taisan, Aw, bawngte late nangawnin zong a nei Topa melin thei buanga, aw, leitung mite in kei a bawl Pasian hong thei nawn lo ahileh ci-in Ezekiel sungah Pasian in ah bangci dan a hong pulak leuleu hiam cileh, ka tuute keimah man ka zong ding hi ci. Topa in minthanna tang ta hen. Ka tuute keimah man ka zong dinga, amaute nuntakna picing ka pia ding hi ci. Halleluiah. Tuni takin ah Jesu na kiangah hong hawh henla, na innkuan sungah a thakin hong henla, nuntakna picing a thakin hong pia ta hen. Halleluiah. Tua khit ciangin ah bangci hiam cileh Pasian in ah Isaiah tungtawnin ah hong pai ding hong gen leuleu in ah Isaiah leng 35na sungah, aw, keimah in ah lungsim lauthawng mite kiangah thakhah unla, hang un, lau kei un. Na Pasian uh kuhdai hong pai in ah note hong honkhia ding hi ci. Topa in minthanna tang ta hen. A hiang i tel ding khat om. Pasian hong pai ding tak ciangin ah lei le van bawl, a vanglian mahmah Pasian hihna tawh hong pai lo in ah hong bangci pai sawm se hiam cihleh, Isaiah lian 7na sungah, neu 14na sungah, Topa mahmah in lim khat hong lak a ci. Bang hanga Topa mahmah in ci hiam cihleh, Topa mahmah in ci hiam cihleh, amah sim loh to dang om lo ahih cianga amah mah in hong kilah nadingin ah thu hong vaihawm hi. Topa in minthanna tang ta hen. Lim khat hong lak a cih ciang bang amah kimu ngei lo. Johan a lian 1 a neu 28na sungah kuaman Pasian mu ngei lo hi. Johan a lian 4 a neu 24na sungah Pasian in kha ahi hi. Jeremiah sungah Pasian pen mun khempeuh a om Pasian hi. Ahi zongin kuaman mu ngei lo, kuaman thei ngei lo. A kimu ngei lo, a kilawng ngei lo. Lim Pasian pen hih hi ven tawh ci-a mitkha nangawn ah zong a kibawl thei lo Pasian in leitung mite hong gup theih nadingin ah amah mah in lim khat hong lak a ci. Isaiah lian 7 a neu 14na sungah Topa mahmah in, midang sawt lo cihna hi ve, mahmah in cih ciang. Midang kalh lo cihna hi ve, midang aku lo cihna hi ve. Topa mahmah in lim khat hong lak a, Topa in minthanna tang ta hen. A kimu ngei lo Pasian lim in bang ai ta? En un, nungak khat gai-in tapa khat nei ding a, a min Emmanuel kici ding hi. A kimu ngei lo, a kithei ngei lo Pasian lim pen hong kilah theih nadingin ah vanglian Pasian, kumpi hihna tawh, Pasian hihna tawh hong pai sawm lo in ah naungek bangin ah hong pai a, hong pai tak ciangin ah nungak siangtho tungtawnin ah hong pai ding ci-in ah Pasian mahmah in ah hong genkhol hi. Topa in minthanna tang ta hen. Halleluiah. Hih pen kamsangte thu hi. Tua ahih ciangin ah tuni-in ah Pasian in tua bang danin ah hong pai dingin ah hong gen in ah, hong gen mah bangin ah thuciam thak ah hong tangtung in ah nungak siangtho Mary kiangah vantung mi in ah tangko, nang in thupha ngah numei na hi hi. Gai-in tapa na nei ding hi. Tua tapa min Jesu na phuak ding hi. A lawm ngaih pa Joseph nak lungkham lo mahmah. I lawm ngaih teng gai zel le nak nop het lo ding ven mah tawh. Ei a kingai ngai hi mai veng, nang a dang khat tawh kingai nai ve maw cia. Tua laitakin bel tu lai pau hi leh Joseph a te kuai kha mahmah ding ve. Nak dah mahmah ding ve. Ahi zongin bang ci, vantung mi in hopih in ah, lunghimawh kei in, na lawmnu i gaina pen bang ci ai ta, Kha Siangtho i gaisak hi ci ai ve. Na vengpa hi khawng mawk ci lo hi e. Kha Siangtho ci e. Inntungpa hi khawng ci lo hi e. Na lawmnu i gaina pen Kha Siangtho gaisak ahih manin ah lunghiang kei in, amah na tenpih ding. Ahi zongin nau hong suah masiah in ah na luppih kei ding hi ci. Jesu leitungah tuni-in ah Mary sung, Pasian in a gensa mah bangin ah nungak siangtho Mary sungah tuni-in ah Kha pen tuni-in ah Mary gil sungah naungek bangin ah hong om in ah hong suakkhia a, hong suakkhia naungek min pen Jesu kici in, tua a min Jesu a kiphuak, tua naungek min pen Jesu kiphuak a, tua naungek pen Mate lian 1 a neu 23na sungah Emmanuel, eite tawh Pasian hong omkhawm hi ci. Topa in minthanna tang ta hen. Tua a lian 1 a neu 23na na sim ciang a patpanna bel sim lecin, Pasian kamsangpa genna a tangtunna dingin ci sese hi ve. Thu duh nong sa uh hia? Tua dan a et ding hi guai Lai Siangtho. Pasian kamsangpa genna a tangtunna dingin, tua le Pasian kamsangpa in koi a gen? Isaiah lian 7 a neu 12na sungah, tua en Topa mahmah in lim khat hong lak a, en un, nungak khat ganta pa khat nei ding a, tuni-in ah a kimu ngei lo Pasian in ama lim le mel hong latkhiat theihna dingin ah nungak sung hong tawn a, naungek bangin hong suak a, hong suah ciangin ah a min Jesu kiphuak a, tua pen Pasian lim, tua pen Pasian mel, tua pen Pasian kilatkhiatna hi ci-in ah Isaiah in ah na na gen khin ta hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Tua ahih manin ah sanggamte aw, tuni-in hellgam mihaupa kiangah a sanggam ngate hellgam ah a pai lohna dingin, aw, tuni-in ah hellgam ah tua sanggam ngate a tun lohna dingin, Abraham min ah, aw, van panin ah sihkam vaikhak bangin ah a vaikhak ngekngek, sih le hin kikal ah a vaikhak ngekngek thu pen bang hiam cih leh, Pasian khat bek om in, lei le van a bawl Pasian khat bek om in, tua Pasian in mi bangin hong pai-in ah a min Jesu hi. Tua bangin um un, tua bangin sang un, tua bang na hih uh leh mihaupa tunna na tung kei ding uh hi ci-in ah Abraham in ah a sanggam ngate le nang le kei hong kam vaikhak ahi hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Tua ahih manin ah tuni-in ah sanggam lo nu le pate aw, i tawpna lam ding hong hi ta a, tuni-in ah lei le van a bawl Jehovah Pasian khat bek om in, a min in Jesu hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Tua Jesu na upna san manin ah lungdam in ah na kipak ding hi. Bang hang hiam cih leh amah pen tuni-in ah van le hell kikal ah thuneipa hi a, amah um in a muang mite vangam ah a tunpih dingin ah a muanhuai, a citang ngiat Pasian hi. Kei hong um mite siangin ah nungta kik ding a, aw, note ni khat ni ciangin ah hong la kik ding ci-in ah hong kamciam a thuman Pasian hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Van kik puak a gim mite ka kiangah hong pan, tawldamna kong pia ding hi ci a, na leitung haksatna, na lungkham haksatna zong na koh ciangin hong dawng dingin, hong huh dingin ah a kigingsa in ah om den i Pasian Jesu hi. Halleluiah! Halleluiah! Tua ahih manin ah tua Jesu Pasian pen bel tang mahmah hi. Tua Jesu Pasian pen muan tang mahmah hi. Ama sungah tha a la semsem dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah! Kahla lian 3na sungah bang ci hiam cih leh, Topa lo ngal neih dang nei lo ka hih manin ah Topa tung pek ah lametna ka nei hi ci. Topa'n minthanna tang ta hen. Mi tungah na lametna na koih leh na lametna pa, na lametna nu si lel ding hi. Va le nate maimang thei hi sanggamte. I Kawlgam pen nung in ah zin hong ling gawp in ah, zani a mihau mahmah taekwondo sunga om mite ni khat thu in nai lang nai khat sung in ah a zing ciangin ah lamgei ah puanbuk a lum lel hi. Zani a zi tawh nuam a sa mahmah, a pasal tawh nuam a sa mahmahte pen a inn a lo nangawn ah zong a lawmpa a pasal a zi vui thei nawn lo, lumsak thei nawn lo in lamgei ah a zi ngakin a pasal ngakin ah kap ngeungeu in ah a om mi tampi tak om hi. Tuni ah na khamuanna, na kingakna, ka kingakna i inn i lote kip nawn lo hi sanggam. I nu i pa zong kip lo hi. Khatvei lai in ah nute ni khat hong tung in ah naupang no khat la kisasak in, bang la sa hiam cih leh nute ni in ah na nu zong muang ken, na pa zong muang ken cih la sa se ve. Nute ni a la sa. Tua ni a din bel hata tawh kipat hang man mahmah hi. Tua na ompih na nu pen zing ciang thai ciang bangci ding cih kithei lo hi. Tua na kingakna na pa pen, na u pen, na nau pen den ciang bang piang ding cih kithei lo hi. Zin linga tua a zingsanga lungdam taka nuam a sa mahmah mite a den ciang a inn a lo sung om nawn lo in ah dah in kap in om ziau uh hi sanggamte. Tua ahih manin ah leitungah i kingakna ding ahi zongin, vantung gam hong tun ding ahi zongin ah Jesu sim lo Pasian dang, Jesu sim lo i kingak nading dang, Jesu sim lo i khamuan nading dang om lo ahih manin ah Jesu bek mitsuan ding hi hang. Jesu bek tungah lametna nei ding hi hang. Jesu bek i Topa le i Pasian hisak ding hang a, to dang nei nawn lo ding hang a. Aw, Jesu bek Pasian in nei in ah amah tungah i vai khempeuh ap ding hi hang. Halleluiah. Huihpi tui gualzawhna ngauna lungkham mangbatnate in hong nawk hangin Jesu tawh hi peuh lecin maw, aman Abraham i angah Lazarus a tun bangin ah nang zong hong tun ding hi. amah vangam neipa hi. Topa in mimal kim khat ciat a thakin thupha hong pia ta hen. Nuam a ngei leh i thugen tua teng hisak ni la, i genna hoih omsunte Topa minthanna hen la, a za ngai mimal kim khat ciat Topa in thupha hong hisak ta hen. Nuam a ngei leh tawpna tawh maw, i vekpi in ah dingto ni in ah, Topa min phatna la khat san in ah, tua la i sak zawh khit tak ciangin ah, hih lai mun ah inntek siapa Sia Lin Pu i thungetna tawh i hunte a mansak hi ding hi hang. Topa min phatna dingin ah keima dingin ah Jesu suangpi a lem dia.